Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailangad itinagan a Roli at taga Baguio City. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Cabral family, da Jessica, Ginalyn, Riza, Rochelle, Princess, kastamot da LJ, ken Lita. Happy 4th birthday ken Ashton ti Santa Barbara, Pangasinan, from Priscilla Cabral ti Jeddah. Shout out kada Glory Salonga, Jasmine Rivera, Jezelyn K, Belly ken Jermeline Gayon. Marlene Mina and family, Charis Tangilid and family ti Zone 3, Feli Fiesta and family, Soledad Valencia and family ti Zone 3 ti Binalunan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Rohel Gitang ti Reyna Mercedes Isabela from Marie ti Saudi Arabia. Rosete ken Gabriel family ti Luna Isabela, da Lola Edith Gabriel, Amor Gabriel, Tatang Celestino ken Inang Janice Rosete from Corimao, Tambling. Takderas family ti Karaisan from Sullivan May Janet. Galano, Fanyo family ti Gamo Isabela, Zaira Bell, Glorilyn, Newton Galano from Annabel Fanyo. Mac Christian Valdez, Jonalyn Fernandez Valdez ti Hong Kong from Christian Osias. Nanang Mabel Castillo from Sheila Castillo. Makablaawan pa Dalamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andres Jr. ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Reynaldo Jose, Nanay Consi
blessing. Tatay Uning Dulay ti Subol Asinggan Pangasinan from Josephine Jose. Happy birthday God. Pico. Shout out kada Aris, Wendell, Florante, Patricio, Jonyo, Max, Nonoy, Candel Prado family from Edgar Jonyo. Shout out pa kada Daisy Ismael, Lita Costudio, Nati Agustin, Annalyn Ngalam, Maribel Bowat, Jinky Michael, kan Fundador Garma. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Rolly. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamutan kadagiti na ayat adumdumngeg. Sapay kuma ta nakaradkad tayo amin iti laksid dagiti mapaspasamak iti aglawlaw. Adamot padas ko akayat ko apay kan biag manang. Kat sapay ko mata mapilimat ama idrama. Gaputa amok, ama kaibati daytoy iti adal kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti nagbakbaket, kan naglaklakayan nga agtrab-trabaho pay laeng di tabalasiw taaw, tapno masuportaran dalaeng ti pamilyada di ti pagilyan tayo. Ilingad naklaangan manang itinagan a Rolly at taga Baguio City. Ulila akon iti ina, iso at tinagserbi kas may kadwa nga inak ket tikabsat ni tatang ko. Iso ni Auntie Loring, anabayag ang nagtrabaho iji balasiw taaw, tapno mapagadal na ti agmay may sa nga anak na, ken siyak akaanakan na. No saan agapukan kwa na, nalabit sa anak anakaturpos iti panagadal ko, gapu iti kinarigat ti biagmi. Rugyak man nga rod ti agsalaysay Manang Emmy. Rolay anak, awagam kadipay ni Antim Aloreng ija abroad. Wen matatang, kanayan akong kumustaag. Kaitaan niya nga iti kunana. Nasayat ka nung mati kasasad na giant employer na iti manon atawin. Apay ay tatang? Wala ta bakutan. Apay, awan pa iti plano ng agawid. Awan matan ti pagad-adalan na. Na nakaturpos kayo matan agkasinsin. At napay pamilyan ni Mia kasinsin mo. Isumot na itati kanayin niya ibagakan kwa na tong kalagsarita kami. Awan mo't siguro ti makuna ti amo na tay jayan abimakit ni ante. Itidan nada. Nga raud Ay na sobra ti kinagagat dahil jay akabagis kao. Nagadong tinatulungan na. Wen nga raud tatang. Tunggal at dumawat iti tulong, mangtad adagos. Sapay siyak ti pangidalanan na. Kasanaw kat kasla si kamot ti anak nan. Di mo nga binikas kasunod at duman ni kasinsin mo amiya ni Antim Aloreng. Barang nung makapanunot mo niya agawid tatang, aging kakabailan na pa'y ate agpasyar. Kanon tungay ananamon na tinagbanugan na, no di pa'y laagawid. Alokuyam tumanan ano agsarita kayo tapno makaawid matan. Nakaawag kayo mat nanang? Wen anak, nakumustaan kayo mat. Nabayag ngamin na di ka imawag. Pasensya kayo nanang. Makumikumak namin kadagiti apu ko yo. Siyak ti para tulod kadakwada iti pagadalan da. Ay, kasta talaga day ta anak ko. Nasikakat garot tagtagibalay. Kasta mo ti trabaho ti ditoy. Idi babasit pa'y nagiti aw-awir ko. Ngam ita, nagturpos da aminan. Di na namay kayo nga ruditan tawanan ti awawirin nyo. Saan nakas kanyak ditoy? Ano sa anak ko, takinayat mo mat na ita.
Di kabot nga minan nagtrabaho manipod na kiasawa ka. Madimot nga min nila kay ko nanang. Awan ka no ti agawir ka dagiti ubing. Kailala ti kurso na iturpos mo anak ko. Mabalin nyo mo ti makala iti katulong yo. Madi nila kay ko nanang. Na-istrikto nga min no maipapan ka dagiti anak mi. Ken no anya timbaga na, iso ti masurot. Nanya nga rood no kasta anak ko. Ala, ano sama? Bastaan na danyo ti bagiyo dita, nangrunaken ka. Di ka unay, amangan no agsakit ka man. Uray da kayo nanang, aganad kayo mo't dita. Ala nga rodon anak ko. Umawag ka mo't ano, adda panawon mo. Huwag nanang, ala nga Rudon. Bye! Hello, auntie. Hello, Rolly, kaanakan. Naimbag tayo mawag ka. Kumusta kayo ngay dita Pilipinas? Ni tatang mo, kumusta? Nasayat kami mat dito, auntie. Da kayo kidya tirong mga kumustahan may isong ay mawagak. Kanayon na kayo nga minadamagan ni tatang. Ibagam tao kayak ditoy. Kasla pamilyak mo dagiti amok, tanabayaga kun kadakwada. Nagsisingpet nga ron dagiti anak da tinaripatok idi babasit da pay. Ita adamot ten pamilya dagiti dadduma. Dayta nga rod ket. Dadakkel dan, auntie. Apay, awan pa ti plano yung agawid. Panawon mo ten atap na ginana kayo. Mano atawanan nga da kayo dita Hong Kong. Dita kayo na bimakit. Awan mo ten ti paggastusan nyo ditoy, tanalpas kami mo ten kaniinsan Mia. At pa yun pamilya ni Insan. Pampanunutak mo't day tano dadduma, Rolly. Kasla kayat kumutan ti agpakada kadakwada. Wanante, aging gaan napigsa kayo pailaan. Kanon tong agawid kayo ngay. Enton adan sakit yaw. Di yun ton ma-enjoy at nagbanugan nyo no kasta. Awan mo't garod ornong ko kaanakan. Tamo mo't anangina ti kurso nga inturpos ti kasinsin mo. Ngamdi na mo't maus-usar ita. Dahita nga rod kat, ante. Siyak akit pagyamanak iti adaw, titulong yu kanyak. Ta pagnomnomarak itan tinturpos ko akursok. Naimbag ka pa'y nga rod kaanakan. Kan kanayon nakamalagip. Ni Mia, no jak umawag, jak pa'y makasarita. Mala, pagpampanunutan nyo, ante. Agawid kayo kanon ko na ni tatang, tapno makapagbanding kayo pa'y nga agkabsat. Nang runak at agpada kayo mutin abalo. Tatang, inawaga kita in Auntie Loreng. Kinumustak manin Kahit kumusta? Okay ka di mutlaang nantim aloring ijay. Awan tinadlaw mo kan kuana. Ang mga no agsakit maat. Sigun ititimok na. Nakaradkat mo tatang. Kun nanamay ka nun taawanin ti awawir na. Ta dadakil mo tin di anak ti amo na. Adapay ka nun mo tin pamilya ti dadduma. Isong nga raw ako nak nga agawid ko man. Naibagak maninday tatatang. Amuyo, marikrik nakakasla kayat mo tan nantilo rin tagawid. Agpaisaw? Wun tatang, marang makapagpanunaw ta agpakadan kadagiti amo na. Sapay lako mga rod anak ko. Mailiwak mo tan iti dadya kabagis ko. Sapay da kami laangan ti si Bibi agkada kami nga agkakabsat. Agpada kayo pa'y abalon Iso nga ito nagawid, kanayon kayon tong agbanding agkabsat. Wala no umay ito pumasyar di tao. Sigurado nga ijay to ayan dami ti pagnaidan na inton sumangpad. Kat sa di na pa'y kumangarot nga tatang,
Ija talaga ta kakaiso na nga anak na ni Insan Mia. Mano adikadan nga da ije balasyo tao ni ikit ko aluring manang Emmy. Da kami kanikasinsin ko amiya ti pinagturpos na iti kolehyo. Adamot ten pamilya ni insan ko amiya. Nga masayangan ni auntie iti anak na, ta saan nan ang maususar ti kurso nga inturpos na manipod na kiasawa, ta nagbalin maten a plain housewife. Ti babalawak mat iti kasinsin ko, di na pa'y pulos mapanunot mat apagawidan ti inana, kat nabayagan nga agtrab-trabaho ijay Hong Kong ti ikit ko. Panawon mat kuman nga isumatan ti mang subalit kadagiti rigat ti inana. Iso ada kamin kani tatang ko ti kanayon amang dagulit kani auntie nga agawid kuman, kat agforgudan dito'y Pilipinas, agingga anapigsapay, kan awan saksakitan na. Naglabas pa'y ti panawan, manang. Nay, naantiloring mo tumawawag. Apay nga ta? Hello, auntie. Nakaawag kayo man. Hello, Rolly. Ay napasensya ka no na isturbo ka. At na ngamin ipadamag ko kan ka, kat ammo ka maragsakan ka. Ha? Anya day auntie? Nakasarita kon dagiti amok, ultimo dagiti anak da. Nagpakada akon ka anakan. Imbagak nga agawid akon dita Pilipinas. Agpay so, auntie? Ay na, nagsayatan nga day taadamag. Kahit anya nga iti kunada? Malidayan daan ang runa dagiti anak da. No mabalin, dito yaklat ako makanon, ta isudan ti makaamo kanyak. Ang kunakmet nga da pamilyak nga agururay dita Pilipinas. Naimbag ta nakapanunot kayo umutlaan nga auntie. Sigurado ang maragsakan ni tatang na ibagakan ko na dahito adamag. Ang jak pa'y imbagakan ni Mia, awagak to pa'y laang. Amumutan dya kasinsin mo. No, jak awagan, jak pa'y makatungtong. Ibagayo adagusan kan kuha na auntie. Sigurado ang maragsakan mo't dayjay. Wan Role, awagak adagusan. Di yun itantan auntie Kas na kunakon, sigurado ang maragsakan mo't lang ni Insan Mia apaman amaamuan na dayta. Ay, sapay lang ko mga rod. Alangarodan ka anakan. Umawagak tumanan. Bye. Bye, auntie. Ay na, kamaudyanan na. Nakapangnadang matlangan ni agawid dito'y Pilipinas ni Auntie Lorraine. Tatang, agawid ka nun ni Auntie Lorraine. Inawagan na kitay. Agpaiso anak kao. Na nagsaya at ngay. Kaano ngay kanaw? Di na pa'y matimbaga tatang. Kasarita na kanupay ni Mia. Saan pa'y ngamin ni amo ni kasinsinday dya desisyon na auntie? Sigurado ang maragsakan mo't dayjay Agaasam nga ita nagbayag asaan na din na auntie inana. Kan adan kadwa na ang mga awir to kadagiti anak na. Wan nga tatang. Imbagak mo't ngayawag ni auntie no kano asumangpit. Sigurado nga inawagan na mo't ni Insan Mia tatang. Mal, padaan ang nga ron ti awag ni antem.
Tapno mo amuan tayo no kaanaw asumang pait. Kumusta ngay anak? Anya ti ko na di asawam iti isa sangpot kundi ta Pilipinas. Naibagakan ko anan nanang, kaya tiyo dito'y kayo ko mga agnaad iti panagawid yun. Kahit anya nga iti ko na anak ko. May mayat matlaang nga ipakadam. Tapno saan anak kababain kan kwa na aditaak nga agnaad. Pasensya kayo nanang. Di na kayat nga adda ka no sa bali akab balay mi. Anya? Sa anak mo ta sa bali at tao, anak ko. Kan may sa, italaang amadan naan kamanan, agraman dagiti apukok. Sa bali nga minti ugali ti asawak nanang. Bastante kami ti amin na banag. Tabak nang dakat nga rod. Di na kayat nga da sa bali akab balay na. Iiso nga rod adi na pa'y kayat ti mga alay ti katulong. Kastaya. Ay, anya nga ron nga ino, kasta ti desisyon na anak ko. Kunamot nga awan mabalin mo, no, day tati kayat na. Pasensya kayo na talaga nanang. Jakmot kahit nga agriri kami nga agasawa, takaasi dagiti apu ko yo. Uwan, maawatak, Mia. Sige, mga no, jak garudan patuluyan ti agawid, no awan mas gayang pagnaudak. Alang garudan, mga no na istorbukan anak ko. Bye! Kasano nga Auntie Loring? Kaano kayo sumangpot dito Pilipinas? Saan ako na matuloy nga agawid, Rolly? Ha? Ni, apay ni Auntie? Awan mo't pag naudak dita no agawidak. Apay, di balay da insan miya ngay. Nagdakil ti balay da Auntie. Imposible mo ta saan da kayat ngagnaid kayo jay. Kasta nga agpay so, Rolly. Madi ka no nila kay na nga nakabalay da sa bali at tao. Sa bali at tao? Ni, katno saan kayo mo ta sa bali at tao, Auntie? Da kayo ti ina ni Mia. Daita ka no ti pangudang di asawa na. Iso di tuyak latan, Rolly. Ay, saan Auntie? Agawid kayo kit din. Pag naudak nga ka anakan. Naglawaan to'y balay, Auntie. Dito'y kayo niya agnaid no saan na kaya ti asawa ni Insan Mia nga ijay kayo balay da. Basta patuloy niyo ta agawid. Kat dito'y kayon balay mi nga agdiretsaw. Napalalo ti panakaklaat ko, idi inyawag kanyak ni Auntie Loring asaan laangan nga agawid, taawan kano ti pagnaudan na manang Emmy. Nariknak tinalaos aliday iti timak ni Auntie Loring, kabayatan ti panagsarita mi iti cellphone. Uray nga taasino nga ina, agliday iti nakana, no mismon nga anak na timang paay iti kayat na, gapulaeng iti desisyon ti asawa na.
Iti day tamot la ka nito manang, siya kon mismo tinangibaga ka ni Auntie Loring, apatuluyan na ti agawid, kat agnaed iti balay mi. Kada kami matlaang ka ni tatang ti agkadkadwa. Idi damo, medyo nagkadkad ti ikit ko manang Emmy, ngam ingka gumaak tinangalukoy kankwana. Kinapudno naman ang kinasuron ko pa idi ti kasinsin ko, taagasamot ngamin. Kalpasan ti ado a sakripisyo ni Auntie Loring kankwana, di naman la mailaban iti asawa na ti karbengan na amang panaed iti inana iti balayda. Ngam siyak manang jak itulok asaan nga agawid ni Auntie Loring. Agingga idi nakasangputan ti ikit ko, dito'y pagilyan tayo. Mababainak kada kayo kabagis. Diyak ko mapatuluyan ng ti agawid. Mabainak nga agnaed dito'y balayo. Nay, anya ko mangay ti kabain mau. Agkabsat ta. At na pamilyam dito'y. At na kami kan nirulay. Naimbag kayo pa'y atakas na ti panunot yo. Angam ni Mia, di na pulos mailaban ti karbengan na iti asawa na. Sa bali nga main ti ugali ti asawa ni Mia. Isa di mo namnamaan pa'y amabalin ka nga agnaed iti balay kat makadinam ida. Di importante ka ba guys? Nakaawid kan kat makainanakamutain. Agyaman akunay kada kayo. Awan ti rumbeng a pagyamanam kada kamay. Tano saan agapuken ka? Saan kumamot akastoy ti biyag itaan ni Rulay? Pag numnumaran na ti inturpos na akursaw, gapaw iti panang paadal mo kenkwa na kabagays. Naimbag nga rod ni Rolly, tamakitak ti bunga ti panang tulong ko kenkwana. Angam ni Mia, ado tinabusbus iti kurso nga inturpos na. Ngam di namot maus-usaran, tapi nagsardeng beton ti asawa na nga agtrabaho. Oray kumaa, no saan akas ti ugali ti asawa na. Managim bobokaw. Di na pa'y ammo at alyawon mo tinagrigrigatam nga ina di asawa na. Baknang dangamin kabagis, iso akas jay siguro ah. Oray man baknang naamin abaknang no madimot ti ugali na. Ala, bayan tayon. Ipagpagapu tayo latan ka ni Mia kabagis. Mapankuntulat ta sarungkaran idan iti balayda. Tapno ammo ni Mia asimang putakon dito'y Pilipinas. Apay nga da kayo pa lang dito sa alas ante. Rabiin. Maturog kayo, tapno makainan na kayo matin. Ay, sa anak pa'y makaturturog, Rolly. Madamdaman ton barok. Kasla na unag ti pampanunutan nyo ha. Ada ka di mang burburibor ka da kayo, ante? Ay, diyak lang amin matukod a panunutan. Kasla di nakailiw ni Mia. Kaslawan anyaman na kankwana ti panagkadkad ti asawa na nga agnaedak iti balayda. Amo namot nga ano ararigan, iso ti kaasitgad a kapamilyak, ta anak ko kat nga rod. Auntie Loring. Kastoy gayam ti supapak ti sakripisyok nga imadayo, tapno mapasayaat ko ti masakbayan na. Awan mo't gayam ti awida kapamilyak. Kasano no awan kayo kan ni tatang mo? Di pa ikat agkatang-katang aklatan. Uno sa anak ko na nagsubli dito'y Pilipinas. Isang aron nga da kami dito'y auntie. Saan kayo magmaymaysa? At da kami kan ni tatang a pamilyayo.
Nagsakit lang kami na panunutan akabailan nakapapasan ti kakaisuna nga anak ko. Di yo panunutan day tanan ti. Mabalin niya ang baliw tumot lang ti pangadang ti asawa ni Insan Mia. May laban na kayong tumot lang ni Kasinsain. Sapay ko marole. Sapay ko ma. Ha? Adda kayo, nanang? Ay, huwon anak ko. Adda ako, iso nga imay kayo pinasyar. Kumusta kay dagiti apo ko? Awan da pa'y nanang. Adda da pa'y ti pagadalan. Ti asawak ti adda ita dito'y balay. Aha, adda dita. Ay, nasaya at mantap no agkita kami matlaangan iti personal. Nanang, kalaat mat ngamin ti dadatang nyo. Apay adi na kinawagan nga imo na. Kaya't kayo ngamin asurpresaan, anak ko. Kunak no saan kayo ngamin anatuloy anagawid, taawan mat pakaamuyo. Ijaya kayanda kasinsin mo aroli anagdiretso. Tako nambat, asaan akayat ti asawam adituyak nga agnaad. Di na ka di pastrakan, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Nga masapul nga ipakadak pa nga umuna iti asawak. Sakbay nga agpastrakak iti bisita. Baliwan yung tulaangan ti umay sa marungkar. Inton na ipakadak kung tiyo umayo. Kasta ka de. Sige, sana ba ali? Mapaanak nga rudan. Mailiw ako na yan ka, anak ko. Oray siyakmat, nanang. Ngamsapay ko matamaawatan, dak. Narigat ti sitwasyon ko, nanang. Di ka agdanag, anak ko. Maawatan ka. Jakpot kaya ta siyak ti rason ti diyo pag kinaawatan nga agasawa. Di nakpagdanagan. Adda aklaang ijaayan ti balay da ang kilmaw. Sige nga rodan, nanang. Mga nobiro kanak ti asawak. Aganad kayo, nanang. Ay, apa nagsubli ka mo't adagaws ka ba, guys? Kunak man numaturog ka iti balay da Mia. Saan ka bagis? Adda ngamin ti asawa ni Mia iti balay da itay napanak. Di ka nasayat no adata nakita mo't iti personal dya manogang mau. Saan kami ang nagkita? Tapi manawak matlaang adagos. Apay nga eh? Saan nakapinastrak ni Mia iti balayda? Masapul ka no pa'y nga ipakada na iti asawa na no ada sumangbay a bisita iti balayda. Anya? Kano saan ka mo't a bisita ka ba, guys? Ay, oray mo't ni Mia? Kasla saan na ka nga inasimangbay? Maawatak mo't kit di kabagis. Narigat mo't asupringan ni Mia ti pagayatan ti asawa na. Hanggang saan ka asabali at tao ka ba, guys? Amok ang narigat ti sitwasyon ni Mia iti sidong ti asawa na. Amok ka saan kumamot nga anamungan ni Mia ti kayat ti asawa na ang mabuteng iso nga awan mabalin na. Ay, oo na yan. Impagarup ko no nasaya at tibiyag ni Mia. Tabak nang tinakiasawaan na. Anong nagregat mo't gayam ti sitwasyon na ita? Siyaklatan ti mangawat kan ko anak kabagis.
Basta saan a madadaol ti pamilya na. Kaasimot dagiti apukok no agriri dagiti agasawa gapu kanyak. Kasimot talaga ni Auntie Loring niya, tatang. Wan anak kao. Polos nga awan gundaway da nga kiniliw nga agina. Gapo iti kinaistrikto ti asawa ni Mia akasinsin mo. Ay, sana bali, tatang. At data matamang taripato ko ni Auntie Loring. Ikari ka dya kabaybayan ni Auntie Loring. Ura niya pa iti mapaspasamak. Agyaman anak. Takas ta ti kinapatagkan ka ti kabagis kao. Dagiti sana may paini kasinsin ko amiyakan ko na. Ikarigatak nga ipaay, tatang. Takil to utang ko ana imbag anakam ka na Auntie Loring. Kat jak to pagtalikodan na pulos dayta. Wan anak. Aramidan ta ti amin. Tapno saan aglidliday ni Antim Alurain. Wan, tatang. Ang mga nagsakit, gapo iti kapapanunot na. Sana bale, tawan mo ti sarat ko inton bigat iti trabaho. Mapantanto ipasyar ni Auntie. Tapno mapunas amin na pampanunutan na, maipapan ka ni kasinsin ko, amiya. Aging gaita, adapay laang itisidong mi ni Auntie Loring manang Emmy. Saan mo't apadagsan kada kami, taada kwarta na asim mangpet. Makatultulong mo't iti gastos iti balay mi. Ngam numabalin, talaga adyak kayat nga aggastos. Iso ako nak nga idulin na laangan, tapno addan to kautan na, no adda personal a pagkasapulan na. Addamot dagiti gundaway a makalibas ni Mia iti asawa na, kat maipaspasyar na dagiti anak na iti balay mi. Iso ang naragsak ni Auntie tunggal mapasamak dayta. Ngaman-mano ang mapasamak dayta manang. No pay kasta, makitak a kontenton ni Auntie tunggal makitkita na ida. Sapay kumata na kaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Rolly. Rolly, pagayam ko, dayawon ka iti kinasayaat mo a tao, agraman ti amam. Saan analakati inarami Diyo a panangaklulo iti antim, anabayag a nagtrabaho iti balasiw taaw. Ngamkas na ko namon, agsubsubalit ka laang iti utang mo a naimbag anakam, gapo kadagiti na ipaay na kan ka, apag numnumaram iti agdama. Sapay kumata agbaliw tumatlaang ti asawa ti kasinsin mo. Tapno maragsakan motten amamin pinsan ti panginaem nga addapay laeng iti sidong yo aging gaita. Ipaayan na kayo kumati Diyos iti adadupay aparabor gapo iti kinasaya at yo a tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.